Communist neta hai hai. Hai, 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 hai. Yangda no dakti dakti no prosason greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba, choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba, choba cholinai. Cholinai, choba, choba cholikha. Cholikha, cholikha. Yangda no dakti dakti no greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chandan Chatterjee dakti dakti greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Ei, choba, choba cholikha. Cholikha, cholikha. Ei, choba, choba cholikha. Cholikha, cholikha. Biswajit Debbarma justice ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Biswajit Debbarma justice ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini songram cholinai. Cholinai, cholinai. Chini songram cholikha. Cholikha, cholikha. Chini songram cholinai. Cholinai, cholinai. IPC convention neta hai, hai. Hai, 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 hai. Convention neta dakti dakti prosason greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chini andolon cholinai. Cholinai, ma khainai. Dakti dakti ni siddhanto ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Chini choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Oi, Kanchanpur Reang Sorong dakti dakti no resettlement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba, choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chandan Chatterjee সিলেটের ভুয়াকে গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। ভাই, বিশ্বজিৎ দেববর্মা গুলিকাণ্ডে জড়িত চন্দন চ্যাটার্জি সিলেটের ভুয়াকে গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। ভাই, পিনাক নাগরিক সুরক্ষার মঞ্চ নেতা বিশ্বজিৎ দেববর্মা গুলিকাণ্ডে জড়িত গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে। Resettlement, Reang Bru rokni bagwi je resettlement, Tripura Sarkar tei nini Mizoram Sarkar tei Kendra Sarkar achugwi borok bill pass khaijak. Obono kebengwi borok o jaga onirdishtokalni bagwi borok kaisa bonda kokha Kanchanpur area o. Kintu aphuru o 144 jari khaijak. Haiphano obono government ni je 144 jari khaimano violation khaiwi borok National Highway block khaikha. Hingkhe aphuru no tini Biswajit Debbarma nokni duty ni nogo phirok phuru o bono lama kasuwi bono sei musukno bui butharma hai khe borok butharkha. Aboni bagwi Tripura ha gwnangwi Tripura hani Tiprasarok joto jati borno o rally wngkha, jemon resettlement, Reang Bru rokni bagwi je resettlement, Tripura Sarkar tei nini Mizoram Sarkar tei Kendra Sarkar achugwi borok bill pass khaijak. Obono kebengwi borok o jaga onirdishtokalni bagwi borok kaisa bonda kokha Kanchanpur area o. Kintu aphuru o 144 jari khaijak. Haiphano obono government ni je 144 jari khaimano violation khaiwi borok National Highway block khaikha. Hingkhe aphuru no tini Biswajit Debbarma nokni duty ni nogo phirok phuru o bono lama kasuwi bono sei musukno bui butharma hai khe borok butharkha. Aboni bagwi Tripura ha gwnangwi Tripura hani Tiprasarok joto jati borno joto miliwino chwng obono andolon khai tongo. Obono justice ma rwnai, Biswajit Debbarma je thwimani obono justice ma rwnai. Tei bini nukhungo Rajya Sarkar dakti dakti no bini nukhungo chakri nang thun. Iya khai chini choba kotor cholinai. Tei Mizo Convention ni neta bonobo 144 jari bono violation khaiya konwi tini je chini Biswajit Debbarma no borok butharkha, bonobo dakti dakti ma romnai. Tei Nagorik Surakha Moncho ni neta nini Pinak Nath, tei Anup Chandra Nath, tei Chandan Chatterjee, boroknobo dakti dakti no Rajya Sarkar greptar ma khainai, iya khe bwskango chini choba kotor tebo cholinai. Aboni justice maya wngkha hwnkhe oboni ulo thinango tei tamo wngwi manno? Chwng jodi obo justice maya khai, chwng sara Tripura ha gwnangwi chwng strike dakungnai, tei chwng National Highway rok chwng block khainai. Chini o jari, chini o je choba thak glak, jotokhon obdi chini takhuk, chini Tiprasa, belai khairima singsa Biswajit Debbarma, bono obo hai khe borok butharma bagwi chwng kha khamjak, chwng kha dujak. Obo jodi justice maya khai, chini bwskango teibo choba kotor cholinai. Aswkno hambai. এটা অত্যন্ত দুঃখজনক এবং নিন্দনীয়। নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ অর্থ কি? নাগরিক সুরক্ষা হলো যে নাগরিকদের সুরক্ষার ব্যবস্থা করা, নাগরিকদের বিপদে আপদে তাদেরকে সাহায্য করা। তাদের এই নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ নাম দিয়ে আজ তারা পথে নেমেছে এবং আমাদের যে ব্রু শরণার্থী, তারা আমাদের ত্রিপুরার বাসী, কোনো ক্রমে বা যে কোনো প্রকারে তারা মিজোরামে গিয়েছিল, সেখান থেকে তাদেরকে বিতাড়িত করা হয়েছিল। তারা 23 বছর যাবৎ কাঞ্চনপুরে বসবাস করছে। তাদেরকে central government, Mizoram government এবং স্টেট গভর্নমেন্ট যেটা বসে সিদ্ধান্ত নিয়েছে যে তাদেরকে ত্রিপুরা রাজ্যের কয়েকটা জেলায়, অর্থাৎ আটটা জেলার মধ্যে ছটি জেলায় তাদেরকে সেটেলমেন্ট দেওয়া হবে এবং সব কিছু চুক্তি স্বাক্ষরিত হওয়ার পরেও সেই মিজো কনভেনশন এবং নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চের নেতৃত্বদ্বয় তারা তাদেরকে সেই কাঞ্চনপুরে স্থান দিতে নারাজ। সেই জন্য তারা আন্দোলন করেছিল দীর্ঘদিন এবং গত 16 তারিখ থেকে তারা রাস্তা ব্লক করেছিল। তারপরে বিগত 21 তারিখ আপনারা সকলে অবগত আছেন, তারা 144 ধারা ভঙ্গ করে আমাদের যে ফায়ার সার্ভিসে চাকরি করত, সেই বিশ্বজিৎ দেববর্মা, সে সরকারি ড্রেস পরিহিত অবস্থায় বাইক নিয়ে আসার পথে তাকে কুকুর ছাগলের মতো তারা বেদম পিটিয়ে প্রাণ হারিয়ে দিয়েছে। সেই জন্য আমাদের দাবি থাকবে অতি সত্বর সেই এই নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চের যত নেতৃত্বদ্বয় এবং মিজো কনভেনশনের নেতাদেরকে অনতি সত্বর বিলম্ব না করে গ্রেপ্তার করতে হবে। এখানে গ্রেপ্তার করতে গিয়ে বিলম্ব হচ্ছে, আমরা দেখছি ভিডিও ফুটেজে। যেহেতু যারা যারা সেই সময় লাঠিসোঁটা নিয়ে আমাদের বিশ্বজিৎ দেববর্মার উপর আক্রমণ করেছিল, পিটিয়েছিল, এখানে স্পষ্টভাবে দেখা যাচ্ছে। আজ আমরা তব ধৈর্যের সহিত আমরা কয়েকটা দিন অপেক্ষা করব। যদি এরপরেও যদি কালপ্রিটদের তারা যদি এই গ্রেপ্তার না করে, আমরা সারা ত্রিপুরা রাজ্যে এর জন্য বৃহত্তর আন্দোলন গড়ে তুলব। বিশ্বজিৎ দেববর্মার জন্য আমরা এই উচিত বিচার পাওয়ার ক্ষেত্রে কোনো কার্পণ্য করব না। আমরা জানি সেই চন্দন চ্যাটার্জি, যেটা মূল এই নায়ক বা মাস্টারমাইন্ড, পশ্চিমবঙ্গ থেকে উস্কানি দিয়ে সেই কাঞ্চনপুরের বাংলাদেশিরা, আমরা জানি সেই কাঞ্চনপুরের আজকে যারা নাগরিক সুরক্ষার মঞ্চ নাম দিয়ে হয়রানি করছে, তারা সকলেই বাংলাদেশি। তাদেরকে এখান থেকে বিতাড়িত করা দরকার। শুধু গ্রেপ্তার নয়, তাদেরকে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি প্রদান করতে হবে। আমাদের এই দাবি আমাদের রাজ্যের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী তথা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা অনুরোধ রাখছি, ইতিমধ্যেই যাতে এই সপ্তাহের মধ্যে যাতে তাকে গ্রেপ্তার করা হয়, নাহলে আমরা সারা ত্রিপুরা রাজ্যব্যাপী বৃহত্তর আন্দোলন করে এর প্রতিশোধ নেওয়ার চেষ্টা করব।